Jalan-jalan pakai odong-odong.
Raden. Wala tuh balik kay Pap. Ini kan itu ya. Tali may alam. Wala kasal go berjalan ka. Oh. Bro. Ano yun, anak ko? Oh, sayang ko. Yan ako. Minda ka ng phone daw. Kapit na daw. Mahal. Balik ka. Ay, kan dari sampai ya. Nag-answer ng mag-logistic pa. Parang lagi-lagi. kasih sudah mengikuti kita
kita review dulu guys. Inilah guys odong-odongnya. Nah, kita bersama istri, anak dan istri menggunakan odong-odong yang bermesinkan sepeda motor. Ini kita kasih mesin sepeda motor Scorpio dengan cc 235 cc. Kita sebenarnya udah sering kita review, tapi yang model lain odong-odongnya guys. Ini kita udah bikin mobil baru. Ini kita sengaja bawa dari Pinang 80 batang guys. Ini guys, ikannya guys. Jalannya sangat hancur guys, lagi banyak serot. Terbang kita guys. Terima kasih guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.